Баһаартан эмсэҕэлээбит улуус олохтоохторо саҥа таас дьиэҕэ киирдилэр. Дьааҥы улууһугар Верхоянскайга 2012 сыллаахха 12 ыал олорор дьиэтэ уокка былдьанан турар. Бу түмүгэр правительство эмсэҕэлээбит дьиэ кэргэттэри саҥа дьиэҕэ көһөрүү туһунан дьаһала тахсар. Билигин тутуу түмүктэнэн олохтоохтор бастакы толору хааччыллыылаах таас дьиэ күлүүһүн туттулар. Дьааҥы куоратыгар былырыын баччаҕа саҥа таас оскуола үлэҕэ киирбитэ. Онтон быйыл Саҥа дьылы көрсө куорат өссө биир саҥа тутуунан киэргэйдэ. Ол курдук ыам ыйыгар саҕаламмыт тутуу түмүктэнэн, 12 ыал саҥа таас дьиэ олохтоохторунан буоллулар. Биһиги самое главное, наһаа үөрдүбүт, наһаа махтанабыт. Хайа да киһиэхэ манна подарок бу Верхоянскай куоракка буккатын тиксэлигэ буолуо за всю историю человечества. Саҥа дьиэ тутуутугар үлэлээбит үс биригээдэттэн бииригэр Ким Овчинников салайааччылаах Дьааҥы ыччата аан бастаан таас дьиэ тутуутугар үлэлээтэ. Сыбаайаны туруорууттан саҕалаабыт уолаттар икки мэндиэмэннээх дьиэ сылааһынан хааччыллыытыгар тиийэ кичэйдилэр. Бу дьиэбитин тутарбытыгар биһиэхэ бастакыттан местный бригадалар хомуйбуппут. Ол уолаттарбыт үлэлээннэр дьиэ тутуллан бүтүөр диэри түмүгэр диэри сырыттылар. Бары строительнай профессияны специальнай илиилэринэн биллилэр, хайдах буоларын тиритэн-хорутан үлэлээн туттардылар. Уонна бу Верхоянскай куорат олохтоохторугар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Кинилэр бу дьиэни тутарбытыгар, бу дьиэни үлэҕэ киллэрэрбитигэр бары көмөлөөн, көмөлөөннөр поддержкалаан түмүктээтибит. Аныгы ньыманан тутуллубут саҥа дьиэ күлүүһүн улуус баһылыга Виктор Павлов туттарда. Онтон олохтоохтор кылгас кэм иһигэр тутуллубут таас дьиэлэригэр улахан өҥөнү оҥорбут дьоннорго махтал тылларын этиэн этэллэр. Мы приносим свою благодарность правительству Республики Саха, Данчиковой Галине Иннокентьевне лично, главе нашего района Павлову Виктору Герасимовичу, главе нашей местной администрации города Верхоянска Тарскому Дмитрию Николаевичу, Министерству строительства республики, всем строителям и всем добрым людям. Уһук хоту сиргэ Дьааҥы улууһугар тутуу тэтимнээхтик салҕанар. Тымныы чыпчаала Дьааҥы куоратын олохтоохторо Саха сирэ саҥа үйэҕэ чиҥник хардыылаан иһэрин бу тутуу чахчы итэҕэттэ дииллэрэ кырдьык даҕаны оруннаах. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.